diaal, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa gɔaa cia thi̱n ɔ. Jɛ lɛ kä malɛ, ɛn bɛ moru ni ben dɔ̱ndu. Banɛ thil mi cɔal, banɛ thil music, jɛn a tɔt mɛ ci ŋuan ti lɛr. Jɛn, so, dundan kɛ jɛn duɔmɛ kɛ liw, ci ŋuan news ti kɔ lɛr kɛ Jubɛ, ci mi ca lar ɛ Taban Deng Gai nɛ jɛn kärɛ bä ji̱ kuäär kɛ 1 year kä ban kɛn. Ka wä raan gɔaa dhɔr wä mi kɛ raan kuɔny ji̱ dukɛ Kiir. Ɛ jɛn wä Kiir kɛ imuɔc ji̱ yɔw. Mɛn tɛ thi̱n kɛ kɔn. Cɛ bi wä thi̱n lɔŋ ba kui̱n kɛl kɛl. Ta cɛ mi jiɔ yɛn Taban. Kuɛ jɛn wä rɔ kɛn ɛ wä ta kuɛ rɔ nya gɔ kɛl. Cɛ mi cɛ kɛ niɔni cɛ kɛ dan wä. Kɛn tekɛ rɔ kumɛ jɛn ca bi kɛ pany ji̱ Jubɛ ca wä kɔrɔ ba ji̱ Jubɛ. Ca wä jiɛ wä Taban. Li gat ni diaal mɛ ca kär ni diaal mɛ ca kär ni bɔn ni jɛ. Rɛ mɛ ca thin kɛ nyin Taban Deng Gai ɛn wä bi dhɔrɔ bɛ ki peace kɛ nyin Yal Asset. Ko Yal Asset. Bɛ kɛ jɛ kɛn mɛ ci nuɔrä, kɛn jaak mɛ ci kɛ ti ɛlɔŋ. Dee gui da dhɔr, ti bɔ de jɛ ni kuɔrɛ kɛn. Kɛn group inan in cɔal kɛ rɔ Yal Asset. Guɛy kɛ jɛ wun ni mi ci dhɔr mi cɛ gɔaa thi gua̱a̱r jɛ jɛ wun ni kuɔrɛ kɛn cɛrɛ mi cɛrɛ ni walɛ wun ni nɛy yɛ ti. Ŋäc kɛn mi lɛr kɛn. Cɛ kɛ kɛn Yal Asset, ŋäc kɛn mi lɛr kɛn. Cua rɔ ka luɔny, ŋäc kɛn mi lɛr kɛn. Ni wun ni ŋu mi lɛr kɛn kɛ South Sudan. Taban ni na tekɛ plan yɛn. Canɛ kɛ dee bɛl kodu ni na gor kuɔrɛ gor ni wä ba gar lakin thi mi di la na kɛ ni ca kɛ. Ɛ kɛl nɔnɔ rɛw de mi na diɛn ci kɔn la kɛ wä dee rɛy dhɔran kɔn wärä. A lɔ jun ci bi nyuɔn kä social media yɛn wärä diaal around the world bi nyuɔn kɛ liw. A lɔ jun ci bi nyuɔn kä social media, a ca kɔn juɔc jaŋ, jaŋ kärɛ kɔn juɔc. Jaŋ kärɛ kɔn juɔc mentally. Physically kɛ ɣöö thi kɔn kua, kɛ ɣöö thi lɛ kua, ti kɔn dee nyi̱i̱ kɛ kɔn. Thil kɛ kɔn kä ko̱r canɛ jɛ ga̱a̱y. Ko̱r canɛ jɛ ga̱a̱y ni kɛ jol, ga̱a̱y kɛ ni ko̱r, ciɛ wun ni ɛ cɛ kɔn nyan ko̱r. Ciɛ wun ni ca kɔn juɔc ko̱r. Mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ, doctor, mal mi di̱i̱t lɔŋ. Ciɛ wä ca kɔn juɔc kɛ ko̱r. Ca kɔn juɔc kɛ ko̱r. Ɛ wä nɛnɛ, ko̱r kuanä kɛ ram mi tekɛ yio̱w, kɛ ram mi tekɛ kuamä gak yɛn ɛ wän. La go̱rɛ wä ji̱n, ɛ yɛn mal mi di̱i̱t lɔŋ yɛn wä. La go̱rɛ wä ji̱n biɛŋ ɛn tɛn kɛ cäŋ nani nɛ mi da̱ŋ ŋa̱r kɛ yio̱w kɛ. Derɛ gar muɔɔr kɛ gar nyi muɔɔr kɛ gar dämɔ derɛ kɔ against you. Tɛ thi̱n nɔ. La ŋa̱r kɛ jɛ manɛ wi̱c muɔɔr kɛ liw. Lakin ma ji̱ ram mi pɛl, biɛ mi kɛ ko̱r cap nɔ. Ciɛ mi cɛ kulɛ jiɔ banɛ jiɛn kä plan B, banɛ jiɛn kä plan A, banɛ wä kä plan B. So banɛ jiɛn kä plan A, banɛ wä kä plan B. Ɛ wä nɛnɛ, banɛ lɛ guiɛ ko̱r mi ko̱r an mi cɛ ŋiɛn jɛ mi ciɛ guiɛ cɛ mi cɛ tiam ji̱. Bi rɔ lɛ wä rial kä. Rial na rɔ diɛn kä cuɔr a but cuɔr lɔ jun ci bi nuɔn yɛn nuɔrɛ yɛ kɔn ni ca na duiɛ jaŋ wa rɔ wä thɔr ni rɛy nuɔrɛ wa ŋɔl ca White Army, ca White Army ka joc. White Army ka ji̱ liŋ li̱th kärɛ White Army kɔn joc. Liŋ li̱th puɔ̱nydɛ mëë la jäl kɛ kuak kɛ jäl kɛ ji̱ kärɛ White Army kɔn joc. Kɔn ka kɔn joc. Ɛ jaŋ. Tɛkɛ mi ci rɔ riɛl ni kä kɔn, tɛkɛ ni kä kɔn kɔn ni banɛ jɛ rial kä. Ɛn ɣöö banɛ moc kɛ plan B, banɛ moc kɛ cap rɛwdɛ. Mi cap mi yɛ thil ba moc kɛ cap rɛwdɛ. Ko ɛn cap ko̱r ŋuan kɛ, cap ko̱r cɛ kɛn. Yɛn nuɔɔri cuɔ la bɔlɛ cap ko̱r a kɛl a jɛn wunɛ mi na rin thil kɛ thulu cɛ kɛ kɔn. Kɛn wunɛ yɛ kɔn bo̱o̱k kä cɛ na bo̱o̱k kä cɛ cu wi̱i̱ cɛ na juic nɔ kä na juic. Kärɛ na juic. Jaŋ ŋotdɛ ɛn ni jaŋ. Nɛy ti kɔn jɛl jɛ kɛɛl ti kɔn kuɛlɛ kɔ. Cuɔrɛ diɛɛr thi̱n kɛ kɛ ba cap jɛ ba jɛ bi daw kɛ plan B kɛ wun nɛ. Ni dhɔr ni ciëndu mi ci tɛm macakɛl ni cäŋ. Mi cië kui̱ ŋuan kɛ ni ciaŋ, ŋuan kɛ ni ciaŋ, bi ruɔ̱n ŋuan macakɛl ni duŋ julɛ kui̱n piny ji̱ ram bi ruɔ̱n macakɛl ni bäkɛ ni. Cuŋ kɛ ni macakɛl ni. Macakɛl ni kɔn ti yan kɛ ni kɔn kä cäŋ kɔn ɛ jiäk. Kä ci wur wi̱i̱ jaŋ ni walɛ. Biɛ wi̱i̱ wä jaŋ nyinyɛ kɔn ɛ puc kä ŋu ca yɛ nɛn tha̱a̱ŋ nath ɔ. Kä mɔ ca yɛ nɛn ɛ di̱t politician kɔn ɛ kɛn kuɔlɛ nɛ di̱t kɛ la politician mɔ ca nɛn jɛ mɔ kɛn ɔ. Mi ca nɛn jɛ kɛn. Mi ca la flash, because flash mi ci wi̱c ran mi ca wi̱c yɛn garä mi ca kɔl. Kɛ wun nɛ ba kɛ lat. Ɛ jaŋ bɛ kɛ lat, bɛ kɛ tuɔm kɛ wäl niɛn bikɛ kɔc. Tɛ thi̱n nɔnɔ. But cɛ kɔn diaal. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱r diaal, cikɛ män nuɔ̱ɔ̱r diaal, kä cikɛ nyin nuɔ̱ɔ̱r diaal. Ciɛ mi cian nyin nuɔ̱ɔ̱r kɔn in ci wä kɛ ja̱a̱ŋ, cikɛ rɔl dhurr. But ɛ wodi, Ɛ wä dual kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wä ɛ group mɛ ma yɛn cɛ kɛn nyin wä dial ya naŋ ɛ ja̱a̱ŋ kä cɛ kɛn män wä dial ci wä kɛ ja̱a̱ŋ. No. Ɛ jɛn wä nɛ mi ca wi̱c ran mi ca kɔl ɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɔn mi cia bä guɛcɛ jɛ. Ɛn wä cɛ rɔ wä moc kɛ Uganda ci wä ɛ plan mi cɛ lɛl ɛ wal. Plan mi ca lɛl ɛ wal ɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr wä nuɔ̱ɔ̱rä banɛ kɛ destroy cäŋ kui̱ kɔn. Barɔ yunar kɔn bur banɛ kɛ gor kä na banɛ gua̱c yun ɛ käp banɛ wä nyuur barɔ wi̱i̱ dhɔran. Ciɛ mi ci wee numuli kä cikɛ wee dhɔr in cɔal ɛ derɛ cɛrkat. Ŋa̱c nɛ yɛ target, ŋa̱c nɛ ɛŋa mi kun yɛ target, ŋa̱c nɛ kɔn nuɔɔr ti kɔn in kun nɛ yɛ lär, kun nɛ lär in nuɔɔr kɔn nuɔɔr dee tin. Ɛn ruac ŋä thuk nuɔɔr mɛ ciɛ kun wal ciɛ jiɔ kɛl mi bia ŋa̱c yɛ nuɔɔr la ruac yɛ yɛ ti. Kɛl ciɛ wä kueth kɛ la ŋä. Kɛl ciɛ wä kueth kɛ wa̱i̱ nä. Ba ruac ŋä kɛ thuk nuɔɔr mɛ ɣöö nhao nuɔɔr, nhao thokdä, kä nhao nuɔɔr, kä nhao ŋä nuɔɔr. Nhao ŋä nuɔɔr, kä nhao ɣöö ca ŋä nuɔɔr, kä nhao ca ŋä dieth cieŋ nuɔɔr, kä ca dieth ɛ wut nuɔɔr, nhao kɛ kɛ tɔ̱ lɔ̱ŋ. Ɛ kɛl mɛ ca thuɔ̱r rɛɛdɛ mɛ kuli jɛ mɛ cɛ ben ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ cɛ jɛ kä America mɛ. Kä cɛ gɔ̱r cɛ ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n thokdu la bath ɛ ji̱n. Thokdu bath ɛ ji̱n. Kä culture du bath ɛ ji̱n. Kuaku diaal bath kɛ ji̱n cakɛ bath radiɛn. Ɛ do̱ra bɛ ben kulɛ jakä ɣöö jiö ji̱ duundä gɔaa ni jɛn. Bi kulɛ ŋäth ni ɣöö duundɛ gɔaa ni jɛn ramɔ. Bä wi̱i̱ duundɛ wä ŋäth gɔaa ni jɛn. Amäni ji̱n ba bi bath bi rɔ mar jɛ bi la̱t ni mi lɛ rɛm. Bi la̱t ni lɛ rɛm bi cap di kuɔn ni camɛ bi kuɔn ni kui̱ kuɔn mi nan jɔalɛ kopi nan ɛ kuɔn mi jiɛ kopi nan. Bi ɛ kui̱ piɛth a piɛth kɛ ji̱ piɛth mi jiɛ. Bi ɛ kui̱ ni wä ni kuɔn mi jɔalɛ. Ɛ yɔt yɔt ɛ jiäkɛ bi ɛ kui̱ kuɔn bi kuɔn ku diaal bi kui̱ jiäkɛ bi kui̱ ni kuɔn ɛ gɔaa ni jɛn. Ɛ jɛn kual anɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lɛr ka advertisement ni mänɛ bieyni bɛ jiö bieyni kut cia kueŋ gɔaa yɛn cia mi lɛl gɔaa yɛn ɣal. Ba i̱ kum mi kueŋ mi kueŋ ji̱ ciɛ wä ji̱n ɣal. Ciɛ wä kuɛl kɛ ji̱ ji̱n kui̱ ni ŋɔa nɔw. Tɛkɛ mi dit tɛkɛ mi dit la̱t ni jɛ. At this time bi rɛ jakä ɣɔkɛ ti lɛr kɛ ram ɛŋu mi lɛr ɛ. Ram mi tia kɛɛl ɔ mɔ go̱o̱rɛ bi ji̱ humiliate ɛŋu mɔ go̱o̱rɛ bɛ humiliate kɛ jɛ mɔ. Mɔ go̱o̱rɛ bɛ humiliate kɛ jɛ mɔ tëë mɔ go̱o̱rɛ bɛ ji̱. Tëë mɔ bum kä ji̱ mɔ guiyɛ. Mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm. Tëë mɔ bum kä ji̱ mɔ guiyɛ mɔ go̱o̱rɛ wä derɛ kulɛ naŋ kä ji̱. Bɛ kula jiö a tɛm ŋäc nɛ a kä wä mi kualɛ ji̱ kä wä mi kualɛ ciandu. A ta̱a̱ ram bɛl bɛl. Psychologically ɛn ɔnɔ cɔal jɛ nɛ nɛ wä bi raan biɛ change. Tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p bi ja̱ raan kä wä bɛ ji̱ kulɛ believe i̱ ŋäth ni wä nɛ nɛ nan lat i̱ ɛ nan lät i̱ ɛ gɔaa ni jɛn kä duundɛ bɛ duundɛ kulɛ päl. Ŋäc jɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri ca idɛ mɔ päl cäŋ biaŋ kueth yɛn a dɛŋ dɔ̱ŋ kui̱ ɛ gɔ̱r cäŋ ba bä rom kɛ raan kä yɛ mɔ. Kual ruac kɔn jɛ kual nyuur kɔn jɛ piny kual nyuur bi raan kui̱ kä yɛn i̱ kual a kui̱. Ŋa̱c rɔ dee tɔk ruac jɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri mɛ dɔ̱ŋ ɣän thilɛ ŋa̱c nɔ bi raan kui̱ kä yɛn. Jɛ nɛn i̱ nyin ŋuan ca kuäth kɛ te kɔn ŋa̱c kɛ ŋa̱c kɛn ji̱ kual nyuur ŋa̱c kɛn kɛn ji̱ gɔ̱a̱r kɛn ŋa̱c kɛn mɛn pɛl ŋa̱c kɛ ji̱ ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri kɔn nɔɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri kɔn kui̱ thok li̱th ni dee rɔ kɔa dee bun ŋän kala cɛ tekɛ mɛr kɛmɛ cɛ ŋa̱c thok li̱th ni kɛ ruac dee thok nuɔ̱ɔ̱ri yɛ par wee dee rɔ kɔa ŋa̱c kɛ dee pany mɔc ŋa̱c kɛ thok. Dee rɔ kɔak thok nuɔ̱ɔ̱ri yɛ par wee. Cä ŋa̱c ni thok jalab ni alɔŋ kuɛ cɛ kɛɛl kɛ jalab ni alɔŋ. Ëë cä thok nuɔ̱ɔ̱ri yɛ par wee. Cä ŋa̱c ni thok ja̱a̱n alɔŋ. Ëë cä thok nuɔ̱ɔ̱ri yɛ par, cä ŋa̱c thok cä alɔŋ. Dee rɔ kɔak. But thokdä ŋam biɛ ku lät. Duundä ŋam biɛ lät, thokdä ŋam biɛ lät. Thokdä ŋam biɛ lät, kä ŋam biɛ lät gaatkɛ. Mëë nhɔk kɛ Doctor Gaŋ, Doctor Gaŋ, Doctor Gaŋ Lual, Doctor Gaŋ. Mëë cɛ gɔ̱a̱r cɛ la Doctor. Cuɛ ŋu lɛl. Cuɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri, cuɛ kueŋ kä ŋu, cuɛ kueŋ kä dee kä keyboard. Liɛŋɛ jɛ kɔa yɛn ɣɔr bia bä ɛ doctor. Doctor mi ni kɛ wa̱i̱nä. Mëë cɛ ŋa̱c cɛ thuɔ̱k ɛ gɔ̱a̱r cɛ ku gɔ̱a̱r ɛ gɔ̱a̱r cuɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri cuɛ kueŋ kä keyboard. Cɛ kä duɔl ɛ nyɔɔl lel Doctor Gaŋ bä cä jiec nyin kɛ diaal. Lakin gɔaa ɣɔɔ cɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kueŋ kä keyboard. Ɛ kɛl mɛ ba zakaru kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱rä tiɛk cäŋ cɛ la wä jiɛpä. Ba wä Doctor Gaŋ mëëdan cuɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä cuɛ jakä bɛ kueŋ kä keyboard. Gaar ŋamɛ kun thok nuɔ̱ɔ̱rä kä keyboard ba wä Doctor Gaŋ. Ɛnɔnɔ cɛ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kä nɔ. Cäŋ lɛ la wä jiɛ cäŋ lɛ la wä la nɛ nyin jaanä. Ɛ ba ŋa̱c wä Doctor Gaŋ mëëdan cɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɔ dɛ cɛ mɔ tɔt kɔ la rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ji̱n mi ti tëëkä ŋäth ɛ wä nɛ gua̱n tɛ̈r cu jakä wä dee bɛ i̱ humiliate. Bɛ i̱ kulɛ jakä wä bi ciaadɛ culture kä ti lɛ rɛ bi ɛ bi lanɛ kɛ no. La ŋä ti kɛ kuak ji̱ nɔ rɔɔdu. Cɛ lar kɔn ni kɛ Bible. Kä Bible kä ji̱ ɛ lat ɛnɛ nɔ rɔɔdu. Cɛr kɛ mi nɔ radiɛn kɛ nɔ radiɛn cɛr kɛ mi nɔ rɔɔdu. Because nɔ rɔɔdu ba i̱ kulɛ nɔ na. Because nɔ rɔɔdu ba i̱ kulɛ luth na. Mi bɛ kɔn ca da luth, mi bɛ kɔn ca da luth, mi kualɛ dhɔl kɔn jaŋ. Ca rɔ luth a wi̱i̱ jaŋ bi jiöni jɛ wala nuɔrɛ kɛ dee di jiɛ, mi dee jiɛ kɛ nuɔrɛ luŋ. Bä wä kɛ, ma wä ji̱ ko̱r ma ko̱r ko̱r tɛ thi̱n a wal. Mi dee jiɛ kɛ nuɔrɛ luŋ, mi di lo̱k kɛ nuɔrɛ, mi di wä nuɔrɛ jiɛ kɛ dee la luŋ. Nuɔrɛ cikɛ jiɛ, nuɔrɛ kɛ dee di bɔ. Ɛ kɛl nɔnɔ mi bi ŋa̱c ji̱ nuɔɔr. Ɛn wä ni nɛ kɔn ka kɔn tiam ɛ jaŋ. Min tiam ni kɔn ɛ jaŋ ɛ wä tɛkɛ ni ti jiɛn kä kɔn ti kɔn ci raa la wi̱c raa mɔ. Psychologically ɛ weak person, ɛ ram ma weak, ɛ ram ma dirɛ ma nyuɔn. Nyuan nyuan kä kɔn cukul jiɛr kɛ kɛ jaŋ jiɛ kɔn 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 wä kɔn kɔn wä ti jiɛ kɛ. Ko ca kɔn wä dɛ kɔakɛn kä cɛ nyin an dɛ cɛ nyin dɛ ku mi dɛ ku jiɛ kɛ lɔ jan. Kä cɛ nyin dɛ ku pɛr lɔ jan mi ci karɛ ti mi ca rɔ mar jaŋ ca kɔn nyuɔ mar jaŋ ca kɔn tiam kɛ no no no. Ŋuɔdɛ mi la ni cuɔŋ cuɔŋ la nuɔnɛ. Cuɔŋ la nuɔnɛ bɛ ŋɔam bɛ wä dhow cɛŋ kɛn. Cuɔŋ ɛ wadɛ mi ti kɛ cuɔŋ ji̱ raan la nuɔnɛ bɛ ŋɔam bɛ wä dhow. Dil kui̱ wala thi̱c ji̱ duɔ̱ɔ̱r di thɛrɛ ina thi̱c ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Dil gɔaa. Cɛ gis mi a kɔn kɔn a rɔ kɔn di mi gis mi wa kɔn guic. Gis mi tɛk South Sudan. Cɛ wee li ala bɔth jiɛkɛ kɛ bɔth mi yɛ bur jɔɔl ji̱kɛ mɔ mɛ ca kɛn ni. La kɔŋ kum ni waŋdu. Kä bɛ ji̱thku diɛl thil mi gɔaa mi li̱i̱ŋi. Ɛn buɔth buɔ̱nyni wut ɣän a buɔth bɛ nyiŋku bɛ kum. Bɛ ji̱thku bɛ kɛ diɛl thil mi gɔaa mi li̱i̱ŋi thil mi gɔaa mi nɛɛni. La ku yit rot dee kualɛ ji̱. I love that guy. Ko cɛ describe gɔaa. Ɛn wä nɛnɛ buɔth puɔ̱nydɛ kui̱ buar. Ɛ jɛn kun tek ar kɔn kɔn nɛn tek ji̱n kɔn jak kuec kɛn buar kɛn ca nɛn kɛ buɔth kuec kɛ bi diɛ luɔ̱ŋ kɛn. Ɛn an cɛ waŋ diɛn kum ɛn buɔth. Ca guic ni jaŋ kɛn nyin kun. Ca guic ni jaŋ kɛn nyin ram di. Ca guic ni jaŋ kɛn nyin ram di kun diɛ kuän kɛn. Ci jaŋ cɛ ku lɔ kä buɔth kuan. Ko nɛ bɛ ku la moc ɛ kuän cɛ ta la moc ni jiödu. Mɛ ci mi̱th bɛ ben ku cuɔ̱ŋ kä kɛ duk. Cɛrɛ mi lar ɛ thil bɛ yɛ wä nɛ nuɔrɛ cɛrɛ ɛ kuɔr mi nyaŋ nuɔrɛ cɛrɛ jiök. Ina la yɔɔdi bi wee wee ooo. Nɛ walɛ mɛ nu kuɔrɛ walɛ bi duɔlɛ nyɔ tel nɛnɛ. Tɔ diɛ jakä la kɔn ca dɛ ŋa̱c nu nɛ gua̱n tiar ŋu murɛ bɛ kɔn. Rot bɛ kɔn la kä bɛ kɛ kuɔn bɛ kɔn kuɔl kam ni kɔn. Bɛ cam jiɛ kä bakɛ cɔl cam jiɛ bakɛ cɔl nɛ ti wi̱c. Cɔl nɛ ti wi̱c nɛ ti pual pual kɛ nɛ ram pual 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 lɔ jiɛ la cɔl nɛ kuɔn ŋa pual lɔ jiɛ. Kä kɔm idan ba ŋa pual lɔ jiɛ ba ram ram thil lɔ jiɛ jɛ ɛ cɛ nuɔn. Kɛ jɛ ram ɔ. A ram mi la mi kɛ yio̱w mi ciɛ kɔn bin la liɛŋɛ tɛkɛ wur mi ci jiɛ. Kɛ Western world mi cɔl ca kɔn bin ɛ wut diɛn ɛ wut nɛ ɛŋɛn ma ci tɔ bɛ tɔ yɛ ciek ɛ dit gɔaa ca convince. Psychologically ca convince ɛn wä bi wut tɔ kɛ jiɛ gɔaa kɛ wut. Psychologically cɛ nyam ya convince ca jɔ ji̱n wä wun ɛ jiäkɛ. Ŋuay kuɛn ɛ wut wun ɛ lar di jiäkɛ. Wun ɛ di jiäk cɛ kɛ na jiäk ya kuɛn ɛ wut psychologically ca brainwash ca jak ɛ wä bɛ wut ɛ bɛ kɛ lo̱k. Ɛ nyam ɔ ca jak bɛ wun ɛ thil ram bi ci kuɛn mi nhɔ bɛ wun ɛ jiäkɛ wun ɛ cɛ kɛ na jiäk kä jɛn ɛ ciek. Go̱o̱rɛ wut bɛ kui̱ ɛn wä ni nɛ jɛn. Ɛ jɛn ci kuth ɛ ca lak ciek. Ɛn wä jɛn bɛ wut bɛ go̱o̱r kui̱ jɛ ŋäc ni wun ɛ jiäkɛ mi ka wi̱c kun wun ɛ di jiäk. Ruac kɛ naath wun ɛ ci ni di gɔw wun ɛ ci den ɛn i̱ ko̱r wi̱i̱ dɛn ɔ. That's why kä kɔn ti ci ko̱r wi̱i̱ gaan kɔn ca wä jaŋ. Ɛ jɛn te yio̱w jaŋ jɛn gɔaa ni jɛn jaŋ jɛn supir wa wä ko̱r wi̱i̱ dan wä ko̱r wi̱i̱ gaan kɔn. Gaan kɔn ba bi liŋ kɛn ɛn jiäk. Gaat kɔn ba rɔ ba ka̱m mual nhiam jiäŋ a ba guic ni jaŋ wä jaŋ ɛn jɛn in gɔaa ni jɛn. A jɛn ca brainwash kɛ naath ɛ Western world wä Western world lenyɛ wi̱c muɔ̱k kɛn ni nɔ cɛ leny Europe leny wi̱c muɔ̱k mi ci wä Europe jiɛl a wi̱c Europe. A lar in ti thi̱n. A lar in ja̱ kɔ bɛ gɔaa ɛ wä kua naath ni kua thar a la̱t cikɛ lät kɛn. Jiɛ bɛ jiɛ liŋ liŋ mi kua nen lɛ bia nen jiɛ lɛ ŋu ɛ wä tëë nyuuri cärä kɛ wä nɛnɛ bɛ na cam di cɛ la̱t ni cam na nhiam. Ci la ni bɛ na slave ɛn ca̱a̱t nɛn lɛ kuɔt ɛ wut thi̱n ca̱a̱r ɛmɛ wuɔr ɛ thi̱n ɛ. Lɛ na kɛ tet kiɛ lɛ rɛy slave ni mëëdan. Ti tɛpɛ ca dee mi nyuɔ̱th ji̱ lɛ rɛy slave ni tuɔk ɛ jɛ bi ɣɔt tɛt tuɔk mɛ bɛ mɛr kɛ mɛ bɛ rom kɛɛliw. Tuɔk slave ni jɛ tuɔk lɛ kɛ lɛ ni dɛ. Ci tha̱a̱ŋ kiɛ lɛ li̱w ni wi̱c ca̱a̱r ni wala kɛ lɛ ca̱a̱r. Ci tha̱a̱ŋ kiɛ li̱w mɔ yɛ kɛ kuän kɛ wä bikɛ lät. Kɛ wä thi gua̱a̱ ma yɛ kɛ bi wä thi̱n. Ca bä bi ca bi lɛ ŋuɔk kɛn luc kɛ Africa. Nɛ kɔn mi ca rɔ kam pi̱i̱t ɛ pa̱ny ca lät in dhɔran an ɛ pa̱ny rukɛ ni mɔ dhɔran derɛ America bɛ leny. Mi ca lam ni jɛ lam lät. The first civilization a kɔn South Sudan kä Kush. Kä the first tɛr tɛr ram tɛr ram dee ŋa̱c kɛ yɛ the first civilization kä the first language ca language a ca dee päl kui̱ kɛ thok li̱thni. Ca rɔ päl kɛ thok li̱thni. Ɛ wä di ji̱ raan mi ca mi brainwash ji̱n nɛ ji̱n wi̱i̱ bila wi̱i̱. Mi dee go̱r kɛ yɛn ŋuanɛ ɛ wä ja̱ŋ kärɛ kɔn puɔ̱th. Bɛ nyɔl riɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi bi liŋ ja̱ŋ kärɛ kɔn puɔ̱th. Tactic kä wä ni cɛ garɛ kɔn cɛ nɛ kɔn i̱ kɔn ti kɔn in ti thil lɔ jiɛn ka ti kɔn i̱ go̱r an i̱ mi̱eth go̱r an i̱ kuäär. Dho̱o̱k kɛ cɛ kɛ naŋ. Gɔaa. Bat ban jiɛl kɛ kɛ bi jɛn mɛ cɛ jiɛl plan B. Jɛn banɛ kueŋ lät kɛ ban jiɛl kɛ kɛ bi. Yes, bɛ cɛ kɛ ɣöö this year, this month, kɛnɛ last month, wun nɛ cɛ rɛ mɛ cɛ kɔn tiam. No, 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 ca kuɔr. Kuɔr walɛ mɛ ca ji̱ lɛ bi rɛ jiɛn lɔ moc kɛ cap diɛn. Bi go̱r lɔ wä go̱r cap ni duny ji̱ kuɔr. Jɛn i̱ kual jiɔn dee Turkey English. Ɛn nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ juuc. Cɛ wee ɛn nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ juuc. Ca juuc ci wiɛɛr iŋädi. Ca wee ciɛ juuc iŋädi cɛ wee cuɔ̱ŋ döŋ. Ca jiɔk gar mal ri jɔk ri jɔk jiɛn wal mɛ bɛ wi̱i̱ lɛɛth thi̱n. Nuɔ̱ɔ̱r mɛ wee counter lɛl walɛ gar mal. Ci bi te rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Exactly mëë ci nuɔ̱ɔ̱r ca bɛ go̱r ka dee ku jiɔn a ram mɔ go̱r mɔ luŋ ɣɔn. Ca jɛ ɛ juat. Juat la bä wun nɛ ɛ jiök tuɔɔk nan. Ca ji̱ ji̱ tuɔɔk nan. Ca ji̱ ji̱ tuɔɔk wɔ. Ca wä kɛ ba cap de jɛ. Ɛ liŋ ni la ri̱ŋ kɛ ji̱ ko̱r. Ɛ la ji̱ kual cɔl jɛ. Ɛ ji̱ ko̱r. Ba ku tɔn nuɔrɛ ji̱ ko̱r. Ɛ ji̱ ko̱r. Ɛ la wä cɔal jɛ ji̱ ko̱r nuɔrɛ mi dar ko jɛn cɛrɛ ji̱. Kɛ du kä kɔr yɛ jɔw cɛrɛ ji̱, ɛ ji̱ kä kɔr yɛ jɔw. Ba ku tɔn nuɔrɛ cɛrɛ ji̱ kä kɔr yɛ jɔw. Kä wä na ko̱r kɛ jɛ. Ba ku lɛ cɔl ji̱ ko̱r. Kɛ mëë ci thok bɛ wä ca cɔl ɛ jiök ko̱r. Ɛ jɛn ɛ jiök ko̱r ɛ jɛn ɛ thok ŋuɔ̱rɛ mi di̱i̱t ɛ jiök ko̱r. La wä la kɔn jɛ jɔwdɛ bi la wä ko̱r kɛ jɛ. Ɛ jɛn mi dan ɛ jɛn däbabɛ, ɛ jɛn däbabɛ mi la jɛn na mi dan. Ɛ jɛn däbabɛ mi ca wä bɛl ca däbabɛ te panyɛ. Ɛ jɛn jiök ko̱r ɛ bi kual cɔl ɛ jiök ko̱r. Ɛ jɛn däbabɛ. Good morning, thank you. Ɛ jɛn däbabɛ mi ca wä cɔl däbabɛ ɛ jɛn jiök ko̱r. Mi kual cɔl kɔn jiök ko̱r ɛ wal kɛ mi la kɔn a jiök ko̱r kulɛ rin kɛ na rin kä ji̱ tɛ̈r kukɛ rɛy ji̱ tɛ̈r rɛy kɛ däär ji̱ tɛ̈r kɛ jɛ jiök ko̱r bar kulɛ bar. Ji̱ tɛ̈r bi kɛ rɛy däär. Wun nä ni ko̱r in bɛ rɛy nyɔk bar jiök ko̱r la wä kɔn go̱r kuɔr bɛ kuɔr bɛ na. Ɛ jɛn jiök ko̱r ɛ dan ni cɔal ɛ jiök ko̱r. Mi kual cɔl däbabɛ mi la bɛ rɛy däär rɛy kɔn wä däbabɛ. Mëë a cap dee jiɛn wä rɛy jiök ko̱r puɔ̱ny ni ci rɛy däbabɛ ji̱ kuën ni yɛ thuɔ̱k yɛn ŋuan liɛŋ jɛ gɔaa. Mëë ca jiɛn jiök ko̱r ɛn wä ni nɛn jiök ko̱r puɔ̱nydɛ. A jɛn nan mi tiam na bi la bä na bɛ rɛy däär bi na nä. Cuɔ̱ŋ wä lɛl. Ca la yiath kɛ ni gua̱ndɛ. Cuɔ̱ŋ gua̱ndɛ la kɔl jɛ. La yiath kɛ ni puɔ̱nydɛ jiök ko̱r puɔ̱nydɛ ba yieth. La yiath kɛ ni puɔ̱nydɛ pa̱ny jiök ko̱r ba yieth. Ti tɛth kɛ jiök ko̱r ba raar kulɛ bi jɛ. Ko cɛ rɛy na bi lɛ rɛth. So la yiath kɛ ni puɔ̱nydɛ jiök ko̱r. Puɔ mi a yiath jiök ko̱r puɔ̱nydɛ bi ca yiath bi a jiök ko̱r kiɛ a yiath liŋ liŋ tuɔk jiök ko̱r kɛ tɛ cuɔk kɛ ji̱ liŋ luɔk ɛna. Ko liŋ liŋ wɔ juɔc. Kɛ wä ni ko ca jiök ko̱r. La jiök ko̱r ca kɔ yieth ni jɛ kɛn wa cap dɛ wä jɛ kɛn wä min dee naath ɛ jiök ko̱r. So ɛ jɛn jiök ko̱r ɛmɔ, ɛ jɛn jiök ko̱r ɛmɔ. Bi ca ŋa̱c nuɔrä bi ca la yiath kɛ ni puɔ̱ny ni wi̱i̱ yɔrä bar. Piɛ ŋa̱c nɛy di mi a cap dee jiɛk la yiath kɛ ni jiök ko̱r kɛ bi jiök ko̱r ku tɛɛr. Ba ran ko̱ jiɛk mi te wi̱i̱ jiök ko̱r. The same thing kä kɔn. Kɔn mi ca dee ŋa̱c wä mi tiam kɔn cäŋ i̱ dan kä ko̱r Nasir ɛ lo̱ŋ. Banɛ nyuur ma dee kɔn dak kä ko̱r Nasir dee lo̱ŋ. Banɛ jɛ kuël kɛɛrɛ diɔ̱ŋ wan. Cɛ wɛ go̱rɛ jɛ ma jɛ no cɛ jɛ. Kɔn la ni jɛ ɔkɛ ni dee kɔn aŋ luŋu. Banɛ jɛ cieŋ ni cɛ nyuɔ̱n rɛy wanɛ dee ŋu mɛ dee kɔn ɛ White Army ko̱r kä Nasir. Ca kɔn Nasir jɛ dee kap ni cuɔn ɛ ida ɛ kɛɛrɛ diɔ̱ŋ wan ca gɔr kɛ bi. Kap ca bi la ni kɛ ŋäc yɛn kɛ cia ŋäc ruacdun ca bi la ni kɛ kɛ ŋäc kɔn ɛ White Army cɛ wɛ mɛ dee kɔn ɛ White Army kä Nasir ɛ kɛɛrɛ diɔ̱ŋ wan. Mëë ci kɔ bi nyɔɔk däk bä rɛy Pangak ɛ kɛɛrɛ diɔ̱ŋ wan. Mëë ci kɔ bi nyɔɔk däk rɛy Lɔkä ɛ kɛɛrɛ diɔ̱ŋ wan. Mi dee nɛ bi nyɔɔk däk kä Bentiu rum mi ko̱r Bentiu tuɔɔk ɛ kɛɛrɛ diɔ̱ŋ wan. Cɛ ku ben kä kä cɛ ku ɔkɛ a ti cikɛ bi luäŋ mɛn bikɛ luäŋ plan B. Cikɛ bi luäŋ mɛn. Bä kɔn la ni plan B bä kulɛ bä luäŋ bi ti. Bä kɔn la ni plan B biɛn ti ko thia̱kɛ thia̱k la diɛn thia̱k la diɛn. Bä kɔn la ni plan B bä kulɛ ben kɛ plan bä kulɛ luny kɛ jɛ ni walɛ ti bä kulɛ bä riak. Ko mi nyuur kɛ imtian mi nyuur kɛ test mi wi̱i̱ nyuur kɛ test. Mi nani ji̱ kui̱ ku wi̱i̱ kui̱ dhil lɔŋ buc dhil bä ŋam wi̱i̱ riɛk. Beni mi ŋäci mi kulɛ beni walɛ kɛ mi kui̱. Ko bi cu tam bi näk kɛ mi kui̱. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi kui̱ cu tam näk kɛ jɛ. Dee tekɛ kɛ lɛ bä lar yɛn mi jɛ mɔɔrɛ bia. Mi kui̱ cu tam näk kɛ jɛ. Ko ni walɛ bi wä beni walɛ biɛl biɛl ni walɛ. Leni mi ŋäci. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ta̱tɛ thi̱n ɛ leni mi ŋäci. Mi kui̱ kui̱ mi wä ni mɛ nɛnɛ. Bɛ te solution ni walɛ solution ni jɛ ni walɛ. Ku bɛ thi̱n. Ŋäc ni jɛ ni mɛ kui̱ jɛ mɛ. Bɛ te kɛ ram bi bɛ luäk kɛ jɛ. Ku la pɛl kɛ wä ni mi cɛ ku dhal. Kɛ la cak dhal ma diaal bi ku riɛɛr. Ku diaal ku jiɛ. Wä ni mi yɛ thil kä ŋä. Cɛ ku la raan te di pac. Ci nyin ku jiɛ. No, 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 no. Mɛ ni rɔɔdu. Gɔaa ni wä ji̱n nan ci nyan. Biɛ päl. Ku la ni mi nan luäŋi. Ni walɛ ku luny ni nyan ni kuɛŋ ni nyan diɛn mi nan na ma dɔŋ a biɛ jɛ. Dɔŋ a bi solution ni jɛ. Duŋ jäŋä. Cuɔr yɛ kui̱ lam mi di̱i̱t kärɛ kɔn juɔc. Go̱o̱r. Cä bi jiöni yɛ ca ŋa̱r ŋa̱r ɛ ŋuuk mi la dhal mi ɣöö bɛ̈l mɔ päl nɛ jɛ. Plan ko̱o̱r kɔn nɛnɛ ko̱o̱r banɛ jɛ rial la kɛ diɛ ko̱o̱r mɛ. Mɔ banɛ jɛ nyɔk nyɔk kɛ ko̱o̱r mɔ kän thuɔ̱k. Ɛ ko̱o̱r mi ŋut mɛ ken thuɔ̱k lo̱w. Ko̱o̱r mɛ cuɔr ɛ guic cɛ ko̱o̱r jɛ thuɔ̱k walɛ mɛ. Ɛ jɛ kɔn ja̱ŋ cäŋ jɛ kɔn juɔc ca rɔ surrender walɛ mɛ. Ca rɔ surrender. Ca na wen nɛ ja̱ŋ ca surrender der ŋut na kɔn. Jɛ lar yɛ gɔaa. Bɛ mɛ ri biakɛ biakɛ biakɛ. Ko bɛ yɛ kulɛ bi lɛl bɛ kulɛ bɛ assembly bɛ bɛ jakä wun nɛ duɔ̱ɔ̱p inan bɛ kulɛ käm ni yɛ bɛ kulɛ bɛ contain. Bɛ bɛ yan guɔth kɛl bɛ jɛ biakɛ tiɛ iru puɔt iru biakɛ biakɛ. Biarɛ i Nasir biarɛ i ko bɛ bɛ contain. Bɛ kulɛ bɛ yan guɔth kɛl bɛ bɛ kui̱ thäkä. Anɔ nɔ ŋa̱cni jɛ. Ŋa̱cni jɛ nɛ wal kui̱ mun kɛl ni a ba i contain ba i guɔth kɛl nɛ nɛ ciɛ mi cɛ na kun kɛ yun a guic bɛ kulɛ kui̱ thäkä. But ma ji̱n free mi ji̱ lät ni nyi kuti dun rɛy dɔaar lät ni nyi rɛy dɔaar cɛ na ko̱ŋ ɛ jɛ bi ben kɛ cap diɛn. A ta̱a̱ ram mi cia gaw. La go̱r ben nuɔ̱n thek ben kulɛ bä contain. Ben kulɛ nuɔ̱n thek ben kulɛ bä contain ben ji̱n kulɛ bi lät ni kɛ ŋunä. Bä kulɛ te gua̱a̱k guiy. Mɔ cɛ inɛn ɔ la ji̱ mɔ jɛ ji̱ mi ji̱ mi kɛ ram nan cɛ nyi̱n jɛ ku budɛ ram mɔ tɛ ni nɔnɔ mɔ cɛ inɛn ɔ jɛ na kɛ cap tɛ lät ni. Mi ji̱ ku thi cap ci cap wä dial ku naŋ. Ben ku use against you ben cap wä ku la use ma cu ku lɛ. Duŋ lɛ lɛ pɛn ben cap ben ku use against you cap. Jɛ la nɛn ram mi ca käp la wa investigate ba jɔ bɛ thiec mi kä ji̱n jɛ ku tuɔɔk ji̱n ni kä rɛy jɔ ku tuɔɔk ji̱n kä mi ri lɛ jɛ ji̱n kä cia kɛl ŋa̱n kä ŋam lär jɛ kɛl jɛ kä ŋam mɔ kä ŋam mɔ li kä ŋu ku tuɔɔk ni ba ku lɛ go̱r guam bɛ duɔr thin guam bɛ duɔr thin bɛ di bɛ ŋam ba cap de jɛ ba ku lɛ go̱r ɔkɛ ni bɛ ni kuan ɛ go̱r cap ni ni ba ku lɛ go̱r cap nani nani däk na mi ci na däk ba ku lɛ go̱r cap. Don't jump to conclusion lɔrä. Ɛn wä nɛ ɛ ca kɔn juc nɔ ka kɔn juc. Cu rɔ pär ɛ ŋɛny cu la agitate person. Cu rɔ pär ɛ ti ni ca na juc kɛ jiɛ ko̱r ca na ca wan mɛn ɛ käp ca na kɔn ti gua̱a̱ nɔ nɔ nɔ. Psychologically mi ka i̱ käp ji̱ raan ŋot i̱ bum ni. Lakin mi ca ji̱ käp psychologically ci thuɔ̱k, you done. Mi ca ji̱ wä käp ni kä psychologically, you done. Mi ca ji̱ käp ni kä carä ku ci thuɔ̱k. Psychologically kɛ carä. Mi a carä ku ca kɛ luäk ya kɛ nuɛn ya kɛ nuɛn ya ji̱ käp thi̱n ci thuɔ̱k. Ji̱ raan i̱ tëë kɛɛliw ji̱ lar yɛn ɛ walɛ mɛ ji̱ raan i̱ tëë kɛɛliw. Mi a carä ku ca kɛ käp ɛ gua̱n carä ci thuɔ̱k. Bɛ duɔ̱ɔ̱p inan bɛ kulɛ bɛ duɔ̱ɔ̱p inan bɛ kulɛ contain kɛ ji̱ bɛ lɛt. Bɛ rɔ mi ganun bɛ rɔ mi gaŋ rɔɔdɛ. Mëë ca ŋa̱c America mɛ go̱o̱rɛ bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ käp. Bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ käp bɛ kulɛ control. Cuɛ mi mi yal i̱ UN. UN a ko̱ dol UN dol yɛ California. Cuɛ mi yal i̱ UN. UN ca dol kɛ New York. The first of a dol mi yal i̱ UN ba tuɔk. Ca tuɔk ca tuɔk kɛ New York. Guɔth kɛ ni jɛ New York ko New York cɛ kui̱ mi. Cɛ tuɔk jɛ California. The first dol ni New York, the first dol ba go̱o̱rɛ jɛ ni wal jɛ ni wä ni kɔn i̱ cia gɔ̱a̱r. The first dol ba UN ba dol jɛ California. Kä mëë lɛ ni UN ŋu mëë wi̱c muɔ̱ɔ̱n thuk ɛ bo̱o̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n thuk ɛ bo̱o̱n mëë ŋa̱cnɛ jɛn cɛ ku te ji̱ tɛ̈r. Cɛ wä koc ji̱ tɛ̈r ca rɛ bo̱o̱n nyɔk mat. Bä rɔɔdɛ gaŋ cuɔr mɛ cuɔr mɛ mi ɣa̱r gaŋ rɔ mi ɣa̱r UN. Mɛ mɛr kɛ mɛ cuɔr gaŋ mi ɣa̱r UN. Ɛ UN mɛ ji̱n mi wee gaa ba i̱ ŋuan a diaal ji̱n i̱ kɔn tiaŋ kä kɛɛl. Ram mɔ wee gaa ba rɛ nyuak ram mɔ wee gaa nun wee muɔ̱n wee wä tol ba nyuak. Gaŋ ni rɔɔdɛ ciɛ wä ni UN ɛ gaŋ UN gaŋ ni duɔl ni ciɛ gaŋ ni yɛn duɔl ni tiɛnɛ. UN ciɛ gaŋ ni yɛn duɔl ni tiɛnɛ tiɛnɛ jɛn ɛ walɛ mɛ UN mɛ nɛn mɛ ciɛ gaŋ ni yɛn duɔl ni tiɛnɛ. Gaŋ ni rɔɔdɛ gaŋ ni duɔl ni. Ɛ wä duɔl ni ca bi lɔŋ jɛn yɛn ɛ yɛn tiɛnɛ yɛn kɔn cɛ kɔ ya. Cia ci na bi loc kɔn nɛ ɛ tɔ bi na ca na kɔ ya bia loc kɛ ca bi na ya na kɔ ya ram ɛ ram jiɛn ɛ kɔ cia bi loc thin. Yal bɛ jiɔ malɛ malɛ mi dan bɛ thuɔk pal ni mi wal kä kɔn banɛ kä mi ji̱ dit. Ɛn cɛ kɔ thuɔk ni wal kä kac lɔɔr kä ci lɛr jiɛk. Raan ci lɛr jiɛk kä jiɔ ji̱ mi wal kä pɛlɛ pɛlɛ psychological bɛ i̱ käp kɛ jɛ. Komi wi̱i̱ ruali ba wee ci ruali ci wi̱c muɔ̱n ci ganu wi̱c muɔ̱n ci tuɔk. Ca wi̱c muɔ̱n ya ca ganu mi ji̱ dit jɛl kɛ jɛ. A ji̱n a ji̱n free man. Mi ca lar ni jɛ jɛ la nhɔk kɛ nuɔ̱n ɛ wal ni nɛ ŋän ɛ nuɔ̱n ca ca. Ɛ ram mɔ free. So min dee lar yɛ ŋuan jɛ nhɔk bɛ kɔn contain jɛ. Ɛ walɛ jɛ nhɔk kɔn bɛ kɔn contain kä Nasir, bɛ kɔn contain kä Pangak, bɛ kɔn contain kä Bentiu, bɛ kɔn contain kä Lɔkä. Walɛ dunia rɛy ŋuɛ bɛ käp walɛ jɛ wä nhɔk. And then ca la slave. Ca la slave from there. Psychologically ɛ wä ba rɔ nyɔk luc kä wä ba la na bɛ time bɛ naŋ kulɛ ŋuan ɛ tɛt mɛ ŋudɛ. Ɛ kärɛ ni jiɛ banɛ wä kɛ plan B kä wä nɛ okay. Nɛ dɛ kɔn jɛ nɛn cuɔn lɛ lɛp tɛɛr wä la yak cɛ nyɛ nɔ ɛ ba la ni ni an jɛ nɛn ɛ mɛn ɛ cuɔn na la tɛɛr. Lan ni jɛ nɛn nɛ cɛ kɔn dɛ kä banɛ jɛ rial kä. That's it. Cɛ go̱r kɛ tɛɛr. A month reminder. Cɛ go̱r kɛ tɛɛr ca wee ɛ nɛ mi dan cɛ wä kɛ ji̱ ŋa ti kɛ duɔp. No, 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 no. Ŋän a military minded. A ŋän military minded. Ɛn nɛnɛ mi cɛ ŋä nyan la liɛŋ ŋä na kä ŋä liɛŋ ŋä na. Yɛn ŋa naan mi cɛ ba ran thin tɛ bɛ nyɔn ni jal ni bɛ jɔk kɛ ba lɛ bɛ jɔk kɛ lɛl ni jɛ. Kɛ thuɔk. Kui̱ ɣöö ji̱n tɛɛr ɛ wä rɛ ɛ ji̱n kui̱ jɛ ɛ ji̱n ŋäc jɛ ɛ ji̱n kɛ riɛn ɛ gɔaa ɛ ji̱n ŋäc cɛ nɛn ɛ ji̱n ŋäc ŋäc ŋɔa ŋäc ɛ ŋäc ta̱a̱ kɛ America bɛ ta̱a̱ kɛ Israel. No, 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 no. Ram mi a piny lenyɛ kɔn kɛ car kɔn ji̱ America mɛ kɔn nɛn ɛ mi jiɛ ram mi a piny lenyɛ kɔn kɛ car. Dak kɔn lenyɛ kɛ car ram mi a piny dak kɔn lenyɛ kɛ car kä tɛ piny. Ci rɔ ni wä ram mi tɛn kä Africa dɔ̱ŋ cɛ mi gɔaa dee car ni wä ka i̱ jɛ. Ci rɔ ram mi tɛn kä Europe cɛ mi gɔaa dee car ni wä ka i̱ jɛ. Ram te kä America mɛ derɛ mi gɔaa car ni mɔc kɛ ni kɔn mislead. Thilɛ ram mi te kä America mɛ dee ram mi te kä Africa leny kɛ car. Kä thilɛ ram mi te kä Africa mi dee ram mi te kä leny ji̱ kɛ car kɛ ɣöö ci mi jiɛ ciɛ jɔl kɛ analyze. Mi jiɛ ciɛ guic jɛn ba leny ni ji̱ kɛ car rat diɛn. Dee gar mi duun ti derɛ mi gɔaa car kɛnɛ ciek derɛ mi gɔaa car kɛnɛ nyal derɛ mi gɔaa car kɛnɛ wut derɛ mi gɔaa car. Jiɛ lar ji̱n ni ɣöö ji̱n kui̱ mi jiɛ. Ram mi kui̱ mi jiɛ. A jɛ ram mi nan thim mi ŋäcɛ. Ti kä America ti kä Israel ti kä di mi gɔaa ti car mi dee nuɔth rɛ tiɛ. Cɛ bi car cɛ bä kɛ wä nɛ ca wä ti guɛ mɛn ɛ no. Kä car cɛ bä kɛ wä ca wä riäŋ ti kɛ kuan ti kɛ yio̱w ɛ ji̱n a cär kɛ no. Car ɛ wä rɛ guiy mi jiɛ mi dee bɛ run kɛnɛ muɔlɛ ɛ jɛn car. Car ɛ wä guiy mi jiɛ mi dee bɛ run kɛnɛ muɔlɛ ɛ jɛn car. Thilɛ ciek mi dee mi lenyɛ ciek kä thilɛ wur mi dee lenyɛ wur. Lenyɛ ji̱ kɛ wä car mi dee jiɛ run kɛ jɛ kä car mi jiɛ mi dee jiɛ run kɛ dhɔr. A jɛ ram mi car ɛ gɔaa nɔnɔ. Ɛ jɛn dee la yɛn ɔ ji̱n cu rɔ surrender. Kä wä te mi leny kɔn ɛ ja̱ŋ ɛ kä ca kɔn puɔr ja̱ŋ nɔ ka kɔn puɔr ɛ ja̱ŋ cu rɔ surrender. Ŋäcni jɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r ba car kɛ ŋi̱th kä ba rialikä. Raan ci rɔ surrender lɔr wala ya ki̱n ni cɛ ku jiɛ ɛ ca nɔ ku thi guak kɔn kuɔrɛ kɔn kä jɛ ja̱ŋ kuɔrɛ kɔn rɛy. No, no, no. Wuɔrɛ ŋi̱ny mi ɔ lɛ rɛ ji̱. Ma la duth kɛn a cɛ kɛ la ŋuti. Cɛ kɛ la ni ba bom bom kun bɛ kɛ thun ɛ bom bom bɛ kɛ thun bɛ kɛ thun ɛ dɛn tuaŋ bɛ kap bɛ ŋa̱n kap bɛ ŋa̱n kap bɛ kɛ thun ɛ bom ya thram bom bom bɛ ci kɔn nuan kɔn bɛ ja̱ŋ ni kɛ kuar kun. Kɔn duet mi a jakä kuɔr mi a la duan. Buɔc mi a jakä kuɔr mi a la buɔc yɛn diaal. Buɔc mi jɛn mɛ kuɔr mi a la buɔc yɛn diaal. Kä ram bɛ pɛl mi jɛn kuɔr mi a pɛl yɛn diaal. So jɛn di la yɛn kɔn kueŋ ni wä banɛ pɛl kɔn banɛ kɛ kueŋ nhiam. Kueŋ ni wä kɔn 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 juc ban te plan B canɛ jiɛn bɛ kun ŋa̱ny ja̱ŋ kɔn cɛ gak ram mi jiɛ. Banɛ jiɛn kä plan A mɛmɛ jɛn wä dɔŋ jiɛn ni jɛn lɔŋɛ banɛ wä kɛ plan B mi leny plan B mi leny plan A kɛ bɛy. Kä nuɔ̱ɔ̱ri kɔn kɛn dɔ̱ŋ ca rɔ moc kɛ ja̱ŋ kɛl ca plan A kä kɔn ca töl kɛn. Banɛ kɛ moc kɛ plan B mi bi bɛy mi bi leny ni plan A ba go̱r nu yan tekä A. Kuɛ ŋän bɛ cɛ lar yɛ mɛ kumɛ jup mi nan bɛ go̱r ni ca duk ca tekä plan A kɔn jɛ. Bɛ go̱r ni wä waya mi cikɛ tekä plan A kɛ waya mi ni dan derɛ gɔaa derɛ gɔaa derɛ gɔaa te pany South Sudan. Plan B wä na thinɛ. Plan B wä na thinɛ. Bɛ lo̱o̱k gɔaa ji̱ Juba lo̱o̱k kɛn gɔaa ma nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ti kɔn ma nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ti Jubɛ. Bikɛ la wer ciaŋ gat rial ni ruac den tuak nan tekä plan A nan gat ci ruac ni nua̱a̱ ci na ruac nan kä ko̱r kɛn tuɔɔk gat derɛ gɔaa gat. Duŋ canɛ tekä plan A gat derɛ gɔaa gat. Duŋ ci ruac ni kɔn mi da̱ŋ gat cuɔrɛ ŋuan cuɔrɛ kɛ näk cuɔrɛ gat cuɔrɛ kɛ näk wäl bi cɔl wäl bi cɔl. Cuɔrɛ gat cuɔrɛ kɛ näk. Cuɔrɛ män cuɔrɛ kɛ näk ni dan gat mi can ni lat ni jɛ ni dan gat te pany din gɔw. Gat rɛw can män näk kɛn gat nuɔr kɛn män gat can män jiɛ lɛl. Ba ŋa̱c ɛ kɛn kä rɔ̱diɛn. Wan wä kɛ plan B. Ba ŋa̱c ɛ kɛn rɔ̱diɛn wun ni te di pany näk can näk ni kɛ gat can män di can män jiɛ cä kɔn ja̱a̱ŋ. Bä ni kɔn nuɔr ca kɔn mɛr kɛ nuɔr kɔn kɛl na̱n kɛn ni ti. Gat rɛw can män jiɛ cä. Ba kulɛ ŋa̱c ɛ kɛn ni lɛ biɛn bi lar kɛn ciɛ bi lar kɔn. Cuɔn mɛ gak ji̱ cieŋ bɛ kɔn naŋ ni cuɔn but bɛ kɔn plan mɛ bɛ kɔn naŋ ni 1 year, 2 years, 3, no, no. Plan mɛ long term plan. Cier mɛ tekɛ long term plan in jaŋɔ. An dee tɔ̱ kɔn ɛ waya mi takɛ long term plan kɔn nuɔrɛ. Kɔn nuɔrɛ nɛ kɛ long term plan. Bɛ bakɔ lɛ lel. Ko ci rɔ moc kɛ long term plan. Ji̱n jaŋ bakɔ rɔ moc kɛ long term plan kɔn nuɔrɛ. Wanɛ South Sudan naŋ jɛ yiër South Sudan. Bɛ wä yiër ma lar jɛ yiër mɛ run kɛnɛ muɔlä bi thaŋ kun nyɔ. Bi thaŋ kun nyɔ dul thaŋ gar ni cɛ gola den tɔŋ ni wal gar South Sudan mɛ ba naŋ yiër. Ko ci nuɔrɛ ci kɛ na man kɛnɛ gar. Ko ci dɔŋ ci kɛ na. The same thing ma ci lɛ kɛnɛ yɛ bi nɛ lɛ kɛ ji̱ ji̱n jaŋ. The same ci man kɔn na kɛnɛ gar kɔ. The same ma ci lɛ kɛnɛ yɛ bi nɛ lɛ kɛ ji̱. Don't forget. Cu ŋak cu bur mi gak kɛ nɛ yɛ. Ɛ kala ci ku win ɛ cɛ ku thuɔm mɔŋ kɛ tham. Kiri win. Kiri win ko la dik la na kɛ ŋi̱th wä nuɔt cɛ ŋi̱th na wal cɛ ŋi̱th mɛn yow. Kiri win. Cɛ ka jiö kɔn ci dee win. Ca wɛn ŋɛn käp. Ca kɔn Nathɛr käp. Ca Bentiu käp. Ca Pangak käp. Ca kɔn nɛn käp. Ca nuɔt normalize. Ca ŋulɛl. Ca nɛ kɔn cam yɛ gur wä ya kɛ kuany. Ci la mɛ kara kɛn kuany ŋuɔt. Bi ni lɛr bi ni kulɛ tɛ pɛn kɛ plan B. I'm telling you honestly. Jɛn kɛ jɛ yɛn nuɔrɛ ŋän ruac ŋän kɛ yɛ bia rɔ di̱i̱r ruac ci di̱i̱r ruac ŋän la ni kɔn ci lɔ jun nuɔn. Ni ti kɔn ci lɔcdun nuan ɛ cia la biak kä social media cɛ lɔcdun ku demoralize. Wä ca nuɔrɛ ca kɛ jun nɔ lɔcdu ci nuan. La bɛr bi bä liŋ biɛ bä ŋa̱c wä nuɔrɛ ŋot kɛ. La bɛr bi bä guic bi ŋa̱c nuɔrɛ ŋot kɛ mi ruac ni mi ciɛ wä nhɔaani ruac. Mi ruac ruac jiön i̱ yiëë moral kɛ moral mi cɛ li̱w ji̱ raan China. Moral mi cɛ li̱w ji̱ raan China. Yɛn mi wa̱i̱ nän kä moral wun yɛn nuɔrɛ China. Ci bum ni ɣöö ca na nä ko̱r ca dɔaŋ ŋor ca cieŋ ŋor ca gat ŋor nɔw. Bum ni mi ca yɛ nä yɛn nuɔrä nä kä moral wun China. Moral wun mi wee li̱w cia la gueyɛ kä cia la biak kä social media kä cia ruac kam ni kun kä cia go̱r bia yal kä riɛmɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱ny cɛ yɛ nä thi̱n. Ɛ moral wun ɛ jɛ ci li̱w yɛn ŋuanɛ. Kä moral wun jɛ ci li̱w yɛn män ŋot ɛ guɛy rɔ kä social media muɔ̱ɔ̱ŋ muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm ŋot ɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm ŋot ɛ guɛy ni rɔɔdan ŋot ɛ lueek ni rɔɔdan ŋot ruac ni kɛɛl ŋot ɛ nɛn ni kɛɛl ŋot lua̱a̱n ni rɔɔdan. Nɛn ni kɛɛl jal ni kɛɛl lua̱a̱n ni rɔɔdan cäŋ cɛ tɛm di̱i̱t mi kɔn cuir jal ni kɛɛl cäŋ cɛ tɛm di̱i̱t mi kɔn tiam lua̱a̱n ni rɔɔdan cäŋ cɛ tɛm di̱i̱t mi kɔn tiam lueek ni rɔɔdan cäŋ cɛ tɛm di̱i̱t mi kɔn tiam ŋa̱a̱n ni rɔɔdan. Cuɔr bi dismoral wä bua ŋa̱a̱ jɛ ku jal jal a bä jal jal no no no. Jal ni kɛɛl, nɛn ni kɛɛl, liɛw ni kɛɛl, la̱t ni nyin kɔn kɛɛl, cɛ rɛm a liɛw ni kɛɛl, la̱t jal ni kɛɛl. Cɛ rɛm a liɛw ni kɛɛl, lua̱a̱n rɔ̱dan kɛɛl. Cɛ rɛm a liɛw ni kɛɛl, la̱t ni nyin kɔn kɛɛl, cɛ kɔn nɛn ja̱ŋ kɛɛl, kärɛ kɔn päl kɛ ciek kɛ wur, the same thing, jal ni kɛɛl, ciek kɛ wur kɛ gat, ŋuɔ̱t jal ni kɛɛl, ŋuan ŋuɔ̱t jal ni kɛɛl. Thank you and God bless you.